Ia, e toe faatalofa atu i lenei taeao, ia, i le Suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia, le Alii ma le Faaola. Ia, matou te ofo alofa ma toe faatalofa atu i lenei taeao matagofie mai le Alii, ia, aua le useu ai o si o tatou aiga, ia, i tiute ma faiva, ia, e pei ona masani ai i aso taitasi, ia, aemaise lenei foi vaiaso, ma lenei masina, ia, ua tatou saovalia o lenei tausaga. Malo fai o faiva, malo le faatoatoa, malo le faapalipale, ia, i so o se faiva alofilima, ia, o lo o e gapatia i lea aso ma lea aso. Ia tumau i le Atua Lona viiga, ia, i lenei taeao, ia, ma lenei foi aso fou faaopoopo i le tatou savaliga, ia, ua ana lesi anoa le Atua, ia, e le mafai ona tatou toe aulia mai lenei taeao faaopoopo i le tatou folauga. Ia, le nei ma le toeaina ia Leatinuu, susuga foi ia Sio, ia, matou te ofo alofa atu i lenei taeao. Ia, o le a pasi atu matou laulau nei, ia, aua le faatalofa foi i lenei taeao. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Ia, fiafia foi e faatalofa atu, ia, i le paia ma le mamalu, ia, o le tapuaiga a Samoa i lenei taeao fou. Ia, e muamua pea ona tatou faafoi le viiga ma le faamanu i le Atua, ona o Lona alofa ma Lona agalelei, ia, ua mafai ona taitaiina mai ai lo outou soifua ma so matou ola. Ia, lea ua tatou feiloai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Faatalofa atu ai la ma le agaga faaaloalo tele, ia, i lau tapuaiga, ia, i lenei taeao fou. Faapitoa foi se faatalofa ia i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona faafailelemalu ia i tuluiga e fia o Aotearoa nei. Ia e le gata i lea, ia o tuluiga uma o lenei lalolagi, o fea lava o afifio ai foi ma matasea ai se i tulou ia alo ma tama fanau a Samoa ona o le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua. Ia faatalofa atu ia le Global Kingdom TV Channel, ia mai totonu o Aotearoa nei po o totonu o Magele Aukilani. Ia, ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua i lenei taeao fou. Ia malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. O le tatalo, ia maua lo outou soifua, ia aua lava ia le tauosoina ia o le ipu o le ola, ia aua ia se manuia o si o tatou atunuu. Ae le gata i lea, ia laveaiina ni agaga se tele mo le Malo o le Atua. Ia faatalofa atu foi i uo ma paaga, ia le Global Kingdom TV Channel, o i latou o lo o faapena ona mulimulitaia pea lenei alaata ma lenei alaleo, ia i taeao taitasi, ia ma aso taitasi. Faafetai malo le tatalo, o lau tatalo lea o maua ai e matou le malosi ma le faamalologa mai le Atua, ua mafai ai ona matou oo mai, matou te auauna atu pea ia te outou, ia e ala i nei polokalame, ia ma le folafolaina atu lea o le upu a le Atua. Ia faapea foi le tino Keriso, le au paia ma le au kerisiano ma le au faatuatua ma le au pele i lenei taeao fou. Ia faafeiloai atu ia te oe le uso le tuafafine i le Alii, ia i lenei taeao fou. Ia o sau au lea faatalofa ma se faafeiloai, ia i le paia ma le mamalu o Samoa, ia o mafai ona maua mai lenei alaleo ma lenei alaata, ia i lenei lava ituaso, Suafa o Iesu. Malo soifua i lenei taeao fou. Ia, lau susuga Sio, ia le Atua. Ia, taeao manuia le paia o le tatou atunuu, ia tulaga faalupe. Aemaise foi o lenei taeao fou, viia le Atua, mafai foi ona tatou toe fetapa'i i luga o le tatou TV nei, ia po o le tatou alaata nei. E i ai le talitonuga, o lo o i ai le agalelei o le Atua i mea uma, i lou maota ma lou laoa, lou sao, feala foi se mea e maua mai ai le tatou auaunaga nei. Ia, e faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, faapea foi o lo o i totonu o se maota gasegase. Ia, agalelei atu le Atua, maua foi se faasiligamalosi i le tatou taeao lenei tatou talatalanoa ai. Ia, ae tatou faafetai i le Atua i le soifua maua ma le lagi e mama, ia, aemaise foi o le mamalu foi o le ofisa nei. Ia, viia le Atua i lau silasila mai ma la foi tagatagai mai. Ia, ua tatou feiloai i luga o pue o manu, ia, ae o pue o mala, viia lo tatou Tama i le lagi ona o lana faamanuiaga. Taeao manuia. i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo le soifua. Malo le soifua manuia lau fetalaiga. Ia le Alii. Ia, malo le soifua manuia le tatou aiga i lenei taeao. Faafetai tele lo matou Atua. Ae matou te amataina se Hallelujah. Lona e silafia le Atua o matou loto, nei o matou galulue faatasi, matou te faasoa ma tufa le Alii lou finagalo. Hallelujah. Ia aua se faasiligamalosi o se malosi faaleagaga lenei. Ia aua le faaauauina le Atua Ligi mai lou o matou Agaga Paia i lenei galueina, taeao fou. faamanuia i le laulau nei, ia aemaise le faafofoga mai o si o matou atunuu ma le aiga o le Atua. Ia i lenei lava taeao, alu ma le mana le Atua lau upu folafola, e le gata i lenei foi auaunaga, a o so o se auaunaga kerisiano le Alii o lo o ioina ai lou talalelei. Faamanuia ia i matou uma lava, ia i lenei lava taeao, faamagalo foi ni o matou sese ma ni o matou faaletonu, ia i le toto o Iesu ua matou ole ma matou valaau atu ai. Amene. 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 Ia, talofa, talofa, talofa lava i le tatou aiga i luga o upega tafailagi, tatou Facebook Live, ia, o le tatou website, ma le tatou YouTube channel. Ia, o vaega ia po o platforms ia lea agai atu ai le tatou auaunaga i aso taitasi, ina ia aua ne i misia, ia, e so o se tagata lava, ia, le agai atu o le upu a le Atua mo oe i lou moto ma lou laoa. Ia, aemaise, ia, afai foi lea ua fai se malologa o lenei taeao, ia, mai galuega, afai foi lea ua e toe taliu i lou moto ma lou laoa, ia, viia le Atua, lea ua maua le avanoa tatou te faalogologo i le upu a le Atua, ia, aemaise foi nisi o i latou lea ua usu foi i lenei taeao, ia, po ua agai foi i le fale. Ia, viia le Alii. Faatalofa atu i auauna a le Atua, susuga i le feagaiga ia Sarah, aemaise foi susuga i le feagaiga ia Luilua, Viia le Atua. Finau, Praise the Lord. Samueli, ia, viia le Atua i lenei taeao. Nisi o tatou aiga ua lilo atu i le vaai i lenei taeao. Ia, ulufale maia, ia lenei taeao. Viia le Atua. Faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia, e a mai lenei taeao alii le lua agai mai. Vaai atu pe i se mea lea e tau aoaogata ai le tatou toeaina sio i lenei taeao alii. O lau tau vaavaai foi na i ai. I. A gafe lea na talanoa gafe ona o le siufofoga o le toeaina. I. A lea foi ua ou sau ananei foi ua ou feiloai mai foi i le susuga. Ia le Lea ua tau faalogologo foi pei tau pei tau le o paleni mai le siufofoga o le toeaina. A o ona fofoga ia matua malosi lava le toeaina i lau vaai. Ia. A o le iloa la po o le a le mea le, o le mea o nofo le toeaina foi lea tau fesuisuiai mai lona siufofoga pei fiafia. Ia. O ia se mea o faanoanoa ai. Pei se mea o e pei sa galo foi le toeaina sana fualaau anapo i lona siufofoga fua lea. Pei o ananafi lea na tatou talanoa ananafi mo mea o o mea aoga o le fualaau. Fualaau. Ia le. Pei o mea faapena. A o au ia, i lou ia pei ona e fesiligia lenei taeao. E o le upu moni lava ia, matua ta fiafia lava sole. E ese foi lenei taeao i lou tala mai. O le taeao totoa, o le taeao manino o le Atua. Tala mai foi, e ese foi le manaia o le susulu o le la. Ua manino, vave foi na sui o le tau. Vave ia na sui o le tau. E mea lena e ta te iloa ai e le o atu fai mai e leai se Atua. Ae ta te iloa lelei le soifua o le Atua i ana galuega mamana e faaali mai. Le suiaiga lea e i ai tatou, ua vave ona malamalama, ua iga pogisa, ua ta le fitu o la e mavala mai o la e malamalama. A nei le taeao, sole, e vave lava ona oso le mea faapea, sole, viia le Alii. Ae tala mai la le taeao foi sole, e se loto lagona. Loto lagona fiafia foi ma loto faafetai foi i le Atua i lana tausiga. Pei o le isi lena mea ta te fiafia foi ai. Tala mai e leai se mea ua poia ai lota mafaufau. Faafetai foi i le Alii, lea foi e faafofoga mai lo tatou atunuu. Ia, talosia foi a o tutusa uma i tatou i le agalelei o le Atua. Faafetai foi o lea tatou feiloai e moi aga fesuisuiai le leo o tatou. Ia, ae viia le Alii, o lea e maualuga le uiga o le masina i lau susuga. Ia, e ala ona ou soosoo atu, ona o lea na tau vaovao mai toeaiina lea ua amata le polokalame. Pe i se mea ua galo. O a mai oe toeaina i lenei taeao? Faatali se i fai muamua lau exercise. Okay. Ia, seki lava, Pastor. Viia le Atua. Viia le Seki. Amene. Ona o lea ua pei o lau matau atu, a, pei o lea te lua vaai lou leo. Ia. Ia. A, ae vaavaai fua o le Agaga Paia. Amene. E le o i ai se leo i totonu. Ei. A, a e a lua matau la i fua ia o le Agaga Paia lea e faamatala mai e le Afioga Paia a le Atua. A, tai pei la o le olioli. A, o le, ia, o le filemu, o le onosai, a, o le matalofa, a, and so on. O le agalelei. A, o le agalelei, o le agamalu. A, o mea uma la na, o lea i totonu o au. Wow. A, Viia le Alii. Aua la ke lua vaai lou leo. Ia. Ia, ia. Aua ke lua vaai lou leo. Ia. E sao i Ae le lua kilokilo i le upu lea ke lua fai mai. Ia. Sole ese ma le fiafia. Ese ma le, o le a ma le a ma le a ma le a o le toeaina. Mafua mai le i se a? Ona o le ia te au mea ia. Ia. Amene. A. Fua o le Agaga Paia. Ioe, afai la e le o ia oulua mea ia, o mea ia, o lea e fia avatu e le toeaina ia oe. Kai. Fia avatu e le toeaina ia oe. Mai lou ao, mai lou ao. Ia. Kai. Kai. Ina ia tatou fiafia faatasi uma ai. Amene. Ae aua ke lua vaai fua i lou voice. Lou leo ana mo lou voice. Ia, lou voice lava lea, fai mai Petelo, lou voice lava lea, fai mai le Atua, lou voice. Ah. Ia, e susuiai lava le leo. E leai ma se lua feau lau voice. E sao ma lau This is my voice, not your voice. Just move on. O le malolofa tele i lau susuga. Se mo le mea o le uso ku ofe e fesoasoani atu. Aua e ma te le o iloa atu pe i ai se mea o a fai. Ae le o mafai ona mailoa atu. Ia. Ia tatou nonofo lava la. Ia E tatalo, e tatalo ai foi Ae tatou. lelei ona faailoa. Ia aoga ia mo le mea. Ia tuu polokalame lenei o le a? O fesoasoani atu. Avatu oo mai. Tai. Ae le faapea o mafikagofi faamasino lou silafia. Tai pei lava o le mea lea e masani ona e fautua i tatou aiga. A faapea lea e te maimoa mai i Upolu, tau sao mai Upolu lea e te mafuta mai ai. A alu atu foi la le tatalo, e alu sao lava i lou maota i Upolu. Ae aua le nofo i Upolu ae tau mai Amerika. Ae aua le nofo i Upolu ae tau mai Ua alu atu la le tatalo la ua alu i Amerika. Ae le iloa la e alu i maumaga i Samoa. That's a lie. Ia, pei o le tulaga lena, e lelei le tau sao mai o le mea lea e te mafatia ai. Ia a faapea foi o lou olioli, Ia. Ia, e leai se afaina. Ua sili ona e manuia ona o le faulai o le tatalo i luga o lau susuga. Ia, faafetai. Faafetai mo le fesili. A, mai le fesili, a. Ona o le pei ona fai atu, a, foi lea o lou leo. O lou leo lava lea na aumai le Atua. Ia. A, e le mafai ona ou toe suia lou leo. Ia. A, aua a ou suia loa lou leo, Ia. o lona uiga, o lau faia loa le mea a le faafafine, le amio a le faafafine. A, ua sui le leo vagae, ai. Ae le o lou leo moi. A. A la foi la ua tago sui le leo. Ia. A, ua la ua i ai le agaga foi lele o le fia tamaitai. A manatua o le leo sao ae tago i ai. Hello. Ia. Hello. Malo. A. Ia, leo, leo kama. Ia. Alu. Ae a sui loa la. A, ia, hi. Hi baby. Ia. Lona uiga la, ua ua ukaga loa. Sui galuega a le Atua lea na aumai ia te au. Lou leo. Faamaoni. Ioe. Lou leo lea na aumai foi lele as a man. As a man, ah. Sorry. La koe mai ngā Ke ula wale. Ia. Leai. Manaia le fautuaga toeaina Sio, ae pei o le, o le, o le, o le pito lea ta te fesoasoani atu ai foi taua ia. Ona o lea la ua agai tonu mai lava tatou aiga i lenei taeao. Sina vaivela faapuga foi lele, sina tipolo i totonu, sina honey, fiu, e foia ai la le, le aafia o le siufofoga. Ia e manaia foi le pito lena e te fesoasoani mai ai. Ia ae le o le pito lena lea ma te talanoa atu ai. O le aafia o lou siufofoga e pei o tulaga o le tau lea ua tatou i ai foi suiga o le tau. Ia ae taua tele mo tatou. Mea la na, mea la na lea e manaia ai foi o lea e faafofoga mai le tatou atunuu. Ae o le tatou laulau na laulau fevailiai. E le gata i la le agaga atoa ma le tino. Le gata foi la na avatu ni tatou fautuaga i le, i le atunuu. Ia a o lea foi e fautua mai le atunuu ia i tatou. Ia, manaia. Foi la ona aumai le na foi fautuaga. Mo le vai vela tuu i ai ma le tipolo se i vaega tai. Ia. Ko lai ma lau ex leaga e saunoa ananafi. Oh, so, mo le aoga. Oh. Wa la ina ua faalogo foi nga o le vai foi nga aumai le isi Mai mo le mea o le honey foi a lele ma le Vicks ma le tipolo. Ia po o le fiu foi ma le Vicks. Ia. Ua palu sina vai vela foi lele. Ua faavela atu ke ua fai ona fofoga. Ia. Ae faamafanafana foi lele. Ia taumafa loa lea e mafai ona kiu ai le mea foi lele le tau faaletonu ai le. Le ua fesoasoani mai le atunuu. I tau fo. Taumafai foi lele tau foia le mo le mea o le pei o le tau faaleomala foi lele le tau mai. Le te masani. Le pei o le tulaga lena lea e fesoasoani mai le atunuu foi lele. Ae manaia tele foi. Ia loa foi tusitusi i lalo i i foi au ia faakaekai aua e le faapea o le a lelei lava lou leo. Ani, tipolo. Pei a le tulou, pei a le taumafa lau piki. Ia, ia, A o mea la ia lea ua ave ai i totonu. Manatua ai foi le isi vai lea na faamatala e toeaina ananafi. E faamafagafaga le solo. Ia, o le Vicks. Ia ma se ua saunoa ma le na fuse ai lou ua se tulou. O le Ae tasi lena fo lea sa saunoa ai ananafi. Ia, foi lele, ia manatua o mea na pe fai i le po pe a moe, a. E faasusu foi lele po o se ie po o se solo. Ia. Faasusu foi lele i le vai mafanafana, a. Ia ona kakau lelei lea faaalu le vai, ia mai lea fusi ai le ua. Ia toe avatu ma le isi solo. Ia. Ia fusi atu ai tua. Ia. Pei la o le, o le, o le mea lena na ou faia. A, na ou taumafai la toe fai anapo. Ina ia maua ai lou leo toe sau ai nei. A, ae ou te le i faia la se, se Vicks po o a nisi mea foi nale. A. Sa vave ona e tofa. E le. Ia. Ua pei o le isi mea foi lele o le le lava o le malologa. Ia. Ia. Ua ou moe lava le i ao, oi le po. O le mea lea ua i ai. Ou te moe, ou moe ala malamalama, ou te moe ala faapea mai le la. Ia pei e O ngā lau, e se mea o mamafa i lou finagalo wale ngā vave ngā e kofa. O le, o le, o le, o le mea lea e mamafa i lou mafaufau, a, o, e mamafa foi lea i lou mafaufau lou sau i i. A, ou te mafaufau foi lele ou te, ou te vaai alofa ia oulua. A, aua o le matagofie foi o lenei faasoa ma le tatou omai foi lea e fai nei faasoa, ia o le tatou i ai uma i i. A, aumai foi se lua finagalo ma se tofa ia oulua, ia ma so ita foi vaivaiga. Ia aua le tino Keriso ma, a, ia ae manaia tele le mea lea ua saunoa ai. A, ae tou ua fesoasoani mai ia nisi ia le tatou, a, ia le Ekalesia Keriso, ia aumai foi ni a latou fesoasoani po o le a se isi aikia ma fesoasoani foi lele ia te au. A, foi lea ina ia, ina ia 100% ia vave ona atoatoa. Ia, viia le Atua. Ae fautua mai foi le mamalu o le atunuu. Ia oo foi ia le nofo faamaumau lelei. Mea ia lea e fautua mai le atunuu aua e le faapea e i ai se atoaga ia tatou. A o le isi lena mea pei ona ou silafia foi lele pe o le a le taimi na e pe na vave ona e tofa ma e malolo. Ia. Aua o le isi mea e pei o le le lava o le moe, le lava le malolo. Fai mai le fomai ia atoa lelei le 8 itula e malolo ai le tino o le tagata. Malolo lona mafaufau. Ia e le isi mea lele e malolo le tino. Ia la e feoai mai Amerika le mafaufau. E ko le isi la e tofa i Amerika. A le ta'a atu i Niu Sila le mafaufau. Mafaufauga ia. Pei o le pei se mea lele le story foi o o mafaufauga e puna pea. Moni ma faamaoni le aua e manaia fofo ia e lua lea ua uma ona tatou folasia i lenei taeao faafofoga mai ia tatou aiga. O le vai ma vai vela mafaga e ave le honey, tipolo ma le fiu. Lua, ia lea na saunoa atu toeaina ma le solo e faasusu faamafagafaga. Alu atu ai ma le isi solo i tua e fusi ai lou lou ua tulou. Ke taimi e moe ai. Ia, taimi e moe ai. Tolu, o le manaia la le mea lea ua lua saunoa i lenei taeao, ia lava le malologa. Ae i ai la le pito foi e manaia foi e toe tau faapipii atu ai, a ova foi, a, a faapea foi la o alu le aso malo o moe, Ia, e atili foi la ona fulu. La e taaiai i totonu o le, o le potu, ua, au sau i fafo e fai sina ea malu. O i la lea sa o le isi ituaiga fale, ua gasegase le kofa. Ua gasegase le kofa soo. Ae lelei foi. Lelei foi. Ui mo mea o toeaiina foi ia Samoa, e vaai atu o la e mo'i ni maka la e, a. La e okooko lava ma mafaufau. A. La e fekala'i lona mafaufau, po o le a se mea e fai. La ka falele e le o moe. A la e mafaufau. So la e mo'i ni a la e E le malolo. A la le mafaufau i le Atua. O la e mafaufau i se isi mea e agai ai. Le isi aso ma le isi aso o se taupulega. O le mea la lena e taua o le moe manatunatu. O le sao. I mea lelei. E leaga e eseese foi moe manatunatu. Ok. E se i sau la se isi moe manatunatu. Faamatala mai la oe. Ua la te silafia. Ia, le Atua i lenei taeao, o nai faamanatu ia, ia, o le tuutuulaau atu o le tatou polokalame. Ia, ua lava le soifua maloloina lelei o tatou, aemaise foi, ia, o le tatou saogalemu e pei ona tatou i ai i taeao taitasi. Ia le Aua Atua. ne i tatou maopua i mea tetele, ia, ae i ai ia tamai mea e faatamala loa i ai tatou. Ia ona afaina loa lea ma ona tutupu ai ia ni faalavelave ogaoga. Ia le taua tutupu. Ah. Ia. Maise foi ala lenei taimi o le taeao i le pisi o luga o le ala. Le agai foi i tiute ma faiva o lenei aso. Ia po o isi foi lea ua agai i le lunch nei taimi. Le faanatinati, ah. E taua tele le saogalemu. Ia, a amata mai i lau susuga Sio, aua o lea foi ua e tau mai i lenei taeao. Ia, po o a mai luga o le o le ala i lenei taeao i le tatou foi pitonuu nei. Viia le Atua. Mai moa mai a le atunuu, matou i Aukilagi nei, ua feoloolo le traffic. Sa le pisi tele lenei taeao. E i ai aoga ua pei o le Universite, la ua malolo le isi vaega. Ia. O la foi ua tele ina aoga atu ia le toatele o tamaiti i o latou maota foi malaga. Ia, a i ai lava foi a le au faatamala, faatamala uma lava tatou. Ia, ma i latou foi lele la e, le iloa po o le a le upu e faaupu. La e soona alu lava. La e soona alu lava. O le isi foi lava la ua ta le taimi, lele pei foi ona avatu i le isi aso. Ia, ua gatigati la. Ia, le alu a le kipikip taavale ia. Ia. E alu foi lava, ua alu soona alu foi. Ia. E pei foi e faamanatu pea ma faamanatu pea, ia lava lou taimi e te tapena ai. Ia lava lele taimi ma tapena uma mea uma e tatau ona i ai. A faapea foi ua e alu ae galo lau telefoni, aua e te toe foi mai. Alu e faaaoga lou aso. La e i ai le telefoni o le faifaigaluega e faaaoga e vili mai ai lou fale pe a faapea e vili mai lou toalua, vili mai lau fanau, vili mai po o le a le mea la e tatau ona fai. Ae aua e te toe foi mai. Tuu pea lau telefoni e leai se mea e te popole ai fua, o la e galo i lou maota. Faapea foi e te vili mai i le telefoni a lau pule po o le telefoni faailoa mai i lau fanau po o vai lau telefoni la e galo i luga o le masini. Ia, e te sau lava la i le fale lau telefoni. Ae aua e te toe foi mai, aua e te toe foi mai avatu lau telefoni, ia ua e tuai moi i lona galuega. Ia ma tele atu ai foi lea ma le isi mau. Ua e lua lava mea i lou toe foi mai, o lou toe alu galuega, o lou faamoe. Ia ua e fai foi ma le excuse. Ona o le telefoni ua galo le telefoni. A galo lava lau telefoni, alu pea. Talo i le Alii e fesoasoani mai, ma alofa atu. Ae faaaoga mai le telefoni a le pule e te vili mai ai. Nisi foi mea ailoa e tuai. Ae pe la e te vili atu i le pule. Fai sao i le pule o la e te tuai. Ia. Tau sao i ai, malie lau susuga pule ua tuai atu ua faafefea faafefea. Aua e te faia se excuse pelo foi lele ua age o le upu ae. Ae faapena foi au ou te pelo loa, ou te tuai loa ia o le mea e oso mai ou te pelo. Tau fai se mea foi lele e tautau atu ai. Ae mafua, ua le lava le taimi e tapena. Ai loa ua e tuai ona o se isi. Ae sao tamana. E le faigata foi i le alii ona musumusu ae i le finagalo o le Atua. La e sao se tala. Ua tuai na alu. Ua tuai na sau sa alu i fea ma fea. Ua tuai na moe. Ae le o aso uma, a, e tuai na ala, a. Ae le o aso uma. Ae o le mea lele o le tuai na e ala, o le tuai sa e i fea, sa e i fea, ae sau loa e pepelo le pule. Ia. Ua ama ama. ua tuuai ifo. Le isi lea mea ou te tuuaia lau fanau pe a e pepelo i le mea. Tau foi ke tuuaia lou toalua ua, ke tuuaia ou matua, ke tuuaia. Ua tele na e faapea o fai atu o taitauga tonu ma ma, ae leaga ua ta vaai. Ia ua ta oo foi i ai. E leai se mea lelei, e i ai foi e na fautua mai ma aoao mai. Ai loa ua e tuuaia ona o lou faatamala. Tau sao atu, la e faafofoga le Alii. E fesoasoani mai foi le Alii i lou mafaufau. Aua e toe tuuai. E ke laku foi la i lau pule, fiafia mea lau pule. La foi la iloga le pule o la e tau kalasa. Ia le Alii. La e tau kalasa. A e iloa, iloa mao mea le pule lau saika la iloa foi. Iloa mai au ai nei foi tatou vaai a foi a tatou. Au tatou mo mea o tusi faitau. Ia le Alii. Faitau mai tatou isi. Ia kilo mai so. Fai so kilo ko ia le Alii. A le excuse a le ma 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 ma. A kari a kari a finga finga ko ru ko ru ko ru. Ke nofo lava mai, ia na kua kua i ou kafakafa e. Ia. I lo ia mākou se atoa, ia na na faufautua kua faapena faalele. Kākou uma e kupu ai. Ai loa ua e ku ai. Faagoi lelei. Ia. Ai loa foi o i ai se mea e le tatau ona e faigaluega, faagoi lelei. Ai loa foi e te le o mai o la e te fia alu e te tafao. Ia. Ai sao le pule o la e te alu tafao. Ia. Tell the truth. Ai loa o le alu tafao, ae la ku faagoi e mai. Ai loa o le alu le oti. Ma o le mea faigaluega mea koi. E i ai aso e tuu mai e ke alu ai uta. E whaakaka ka mpa. E i ai aso e ke apalai ke i tai tonu. Kongkalake me uma e ke alu le oti, sa uo, sa uo ai na kasi. Ai le wha me la ke alu le oti, a whai uma. Ai e goes around, comes around, e koe foi mai kama e ke wa e le mai mo. Ia o le isi aso e. Alu moi lo. Alu moi. Ia pule o vili aku mai. O. Manatua foi Losu ma lenei taeao. Ia, ou te iloa le po o lau silafia uma le tatou aiga. Ia, o pei ona saunoa atu ia Sio. O pei foi la o aso ia le aumai e kamupani, e i ai aso pe tolu ea, pe ono, a, pe fa, e eseese uma lava kamupani. O le isi la tagata, sorry, e uma lava le tausaga o fai oki. A, e uma tausaga ua oki faatolu le ato. Ka mea lea le pala, sorry, la uma li o auntie mo o uncle Fiki. Ia. Koe fia o uncle nga koe. Ei. Ah. Ia. Ah, la ua leai se uncle. Le la faasagasag ai uncle fafine. O le isi, o le isi mea malie foi vai kalasua e sa ia. Na mai pe ia e fea foi le o le isi o le e oko foi le pule pe fa pe lima tama. O ia le ko. E ofo ka malo e pe fa pe lima tama. O isi mea ma le palani sa e fia ka malo la kare. O le tinā. A o kākou la, o le tele ia o faaupuga o kākou la. Ae fesili atu ka malo fai mai, o sorry, o lou tama lea i Samoa, o lou tama lea na aumai au. Ai le mimiloga e kākou o lou tama lea na, e le, e le na o galuega o lea e tupu, e tupu foi i totonu o Ekalesia. Ia, alofa uso, ko te whaia mea ngai o rawa. Te tautala au ia i le alofa i loko. E tupu foi i totonu o Ekalesia. A uma ona ave le fesoasoani a le Ekalesia i lou tama moi, ae toe oso mai le isi taimi ua toe sue mai mai, o lou tama lea na aumaia. O lou tama lea sa. E tatou e faapena. Ia, e fai atu ona o se a ma se a, e tatou vaavaai lelei leaga la e silafia e le Atua mea uma. A koe ngā mea ngā pei ngā lua saunoa, e tupu. Amen. Ka tupu ai, e ofo le palagi sole, e fia e ka maoni ka kare. E fia ki ngā mea ka sole, e fia anti, pe ngā saunoa, e fia anti o le, e fia anko sole. E o ki mea Amerika mo o kama. O ki o kama. O ki o kama. O ngā lu lu o lo palagi o le lo palagi. O le a le mea la fai sole. Ana kua faangoi o le o ki o kama. Faangoi. E koe ho. Ia, malo, manaia. Ia, o le susuga toeaina, aua o lea ua saunoa Sio foi i tulaga foi o lenei taeao pei ona agai mai foi i le tatou ofisa nei. Ia, e pei o lau susuga lea na e muamua mai. Ia, pe a foi lou agai mai i le la itu o le mea o lo o auau ai. Faafetai mo le avanoa. Ou te manatua le o le polokalame, ia, mo le tino o Keriso. Ia, ma le au faatuatua ma le au kerisiano. Matou te le o talanoa atu la ia i latou la i tua atu o le Ekalesia Keriso. A, o lea matou te talanoa atu ia te oe le uso le tuafafine i le Alii. A, ia, po o le Ekalesia a Iesu, o le Au Paia ma le Au Pele i le taeao lenei. Talitonu e tele le aoga. A, e le gata foi le aoga ia matou, ia, atonu foi e aoga ia te oe, ia, pe afai e te fia talia. A, Tau lava ona faataatia atu foi se manatu i ou tafatafa, ia ona pule lea oe, a, pe te fia talia, ia pe leai. A, o le vaega lena a oe ia e fai, a e fia talia mo sou lelei, ia viia le Atua, ae afai foi e leai, ia toe faafoi mai ia matou, a, sa matou fautuaga foi, ia ma se upu e faapena ona matou tufa atu ai. O, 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 toe, toe fia foi ia i le, i le, i le, i le saunoaga foi a le uso ia Sio, i le mea lea o le telefoni. Yeah. Ah, manatua, o le mea lea, o le, o, o le, o le auupega sili lea lea ua, ua i ai nei i le taimi lenei ua tatou i ai. Ah, e leai ma se tagata e te vaai e fealualuai e le i uua le mea lea i lona. Yeah. Ah. O le uiga la o lau au faamatalaga foi lele e tau refer i ai sou manatu i le mea lea, le telefoni lea, aua ua oo toʻiʻiga o lou matutua, a, ia o fanau e oo lava i tamaiti laiti, a, ana faapea, ia, tai pei foi o Pepe, a, tamaiti laiti ua vaai i ai ua taaalo, a, ua iloa fai le mea lea. Ae tago atu la ua ese le tamaitiiti i le mea lea, ae vaai lea i le ika. A, ona e mautinoa lea i le taeao lenei, ua matuai o latalata lava le toe afio mai o Iesu. Ona o lea ua taunuu le perofetaga lea, e te maua i tua ia Tanielu e 12. A, la e fai mai o aso e gata ai e tupu tele ai le poto, e fetamoemoea'i i tagata. A, ka moe faafefea? O lea tautala technology. A, ka moe i Amerika nei, uma ona e moe i Amerika, sau moe i Samoa, moe i Tutuila, moe i Peretania, wherever you want to go. A, taimi nei lava, taimi nei lava. A, o le uiga la o lau faamatalaga i le mea lea, e taua ai le poto ma taua ai le faamaoni o oe le kerisiano ma au. Faamaoni lea, faamaoni i le va o oe ma lau aga, le va o oe ma lau tane. A, le uiga o lau tala, afai nei lea ua e alu ae galo lau telefoni, ae te le o faamaoni i le lua va ma lou toalua. A, e te le faamaoni i le lua va ma lau tane, a e alu la i le faafaigaluega ae galo i i, e te foi mai, ua uma ona matamata ai le fafine. Ua uma ona matamata ai le tamaloa. A, o le a le mea o le a tupu i i e pei o le mea lea ou te momoli atu soo ou manatu. A, o lea o le a maua ai oe i i. O lea o le a maua ai lou le faamaoni i i. A, o lea o le a maua e le fafine lou le faamaoni. A, le maua i totonu o lau telefoni lea ua alu ae galo. A, o le mea lea e taua ai tele le poto. A, le poto ia tatou ma lou faamaoni i le lua va ma lou toalua, le lua va ma le lua mafutaga. Aua ne i faia se mea foi lele e te foi mai o, ae sau ae tilotilo mai, o la e tu atu lau ato pau i tafatafa o le tusameli. A, vaai i ai, mafua, mafua i se a tupu le mea lea? Ona o le le faamaoni o oe tinā lea e te maimoa mai. Le faamaoni o lou alu i o i le faifaigaluega se i tuli, le iloa e si ou toalua le faatali atu i i. Ia mea la e te alu e fai i o, a oe o le kerisiano, o lea e te faalogo i le upu i aso sa uma, e te faalogo mai i nei polokalame mo oe ma matou. A, ina ia, ina ia aoaoina pea i tatou, ina ia taulogologoina pea le upu a le Atua ina ia tupu lo tatou faatoatoa. Aua ne i o tatou o ese ma le mea e le finagalo ai le Atua, lea o tatou o le tino o Keriso. A, po o oe foi o le tama, po o oe foi o le tama ma le teine talavou. A, lea le iloa e ou matua, le mea la e te alu fai i o i le aoga. A, alu fai i o i le aoga. A, a lea e te faalogo lava i le lauga a lou tama. A, te faalogo lava i le lauga a le aufaigaluega. E a ma le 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 a. A o le a le mea lea e tupu? E le o gotouga le upu a le Atua i o tatou loto. O le mea lena e ala ai ona tatou o i o, a, i mea tatou te o i ai, tatou te le o o ma ave le upu a le Atua. A, Aisea? Leaga e le o goto le upu a le Atua i o tatou loto. Ae a goto la le upu a le Atua i o outou finagalo ma o tatou loto, o fea e mea e te alu i ai? E te alu ma lou faamaoni. E te faamaoni la e te alu i o, a o lou mafaufau, o lea e te alofa i lou toalua lea i le fale, lea e te alofa i lau fanau lea i le fale, lea e tapuaia ou faiva ma galuega o lenei aso. A, ka e foi mai lea, e te sau, tapena lelei e koe le tama pe tapena lelei e koe le tina le taumafataga, auā oe lea e te pologa i feau ma galuega o lenei aso. A, ia pei o le uiga lena o lau faamatalaga i le mea lea o le telefoni, faaeteete. Ia e alofa i lou toalua. Ia e faamaoni i lau tane. Faamaoni i lou toalua. A, faamaoni i lau tautoga. O le tagata na e tauto ai i luma o le Atua ae molimau le Agaga Paia, aemaise o le Ekalesia ma le tino o Keriso, au upu ma lau molimau lea na fai i luma o tagata. A, a e vaai i ai, lea ua e alu ae galo le telefoni. A, e te foi mai, ua uma ona matamata ai lou toalua. Ua iloa e lou toalua au mea la e fai i o. A, o le uiga la o lau faamatalaga o se fautuaga. A, tau ona faataatia atu i ou tafatafa Ekalesia Keriso i le taeao lenei. E le gata o matou lea matou te faasoa atu, ia a o oe na e te faafogafoga mai. A, ina ia tupu pea lo tatou faatuatua. Taofi lou faatuatua, lou faamaoni i le lua va ma lau tane po o lau ava o ma lau fanau, a, ina ia tupu pea le alofa, le olioli, a, o le filemu, o le onosai, o le makaalofa, a, i foi o lea fai mai le aualii ia ia au. A, ia, o uiga na, a, e ala ona fiafia ma mea faapena, leaga o lea ou te lagona e au ia, a, o lea ou te nofo na o au, a o lea ia te au lagona ia faapea, a, ea, ou te alofa i lau fanau, a, ou te alofa i lou aiga, ou te alofa i au uo, a, pe a misi lou sau i ma matou feiloai ma le ma uso nei, pe ua i ai se mea ua misi i nei aso, a, ia a lou sau matou feiloai, so, tulou Samoa, pei e matou na ifo mai se manava e tasi. Aisea? O leaga o le uiga ia o uso ia Keriso. E fealofani, feoeoeai, a, fealolofaai, talie, fai mai le tala lea. A, ia i foi ai isi taimi ua sau e matala pepelo, ia la fiafia koe ia. Ia se faamalosi. Viia le Atua i lenei taeao. Pastor ma Sua Sio, viia le Atua. Amen. Viia le Alii i lenei taeao. Ia, Sio, e i ai se mea e te fia faaopoopo ai i saunoaga a toeaiina i lenei taeao? Ia, ua manaia foi lava i le faalogologo foi le saunoaga foi a le toeaina pei foi ona maimoa mai le tatou atunuu. Na pau lava si mea e le faapea o matou avatu i se itu e faaletonu ai se finagalo o se isi. Amen. Leai e tupu i la outou maimoa mai, e tupu foi ia i matou. Ia, outou silasila mai foi i le toeaina. Matua le toeaina, matua foi o le soifua o le toeaina. O le matua foi lea o lona silafia. Manaia foi lana tuualalo. Ia, e pei e lagona foi e lou tagata o lea foi e afaina ai foi ma au i le isi taimi. Tautala foi au ia aua e le faapea o au isi tagata e tonu i le isi atu. Amen. A lea pei e matou te saofafai faatasi atu ma matou faasoa atu. Ia, ae pei o lea ou te lagona foi e au ia e faapena foi au i le isi taimi. I le tala a le toeaina i le telefoni. Aua e i ai foi le mea e tupu i lou toe foi mai lau telefoni, e le lelei sau faiga mea. E leai ma se concentrate o lou mafaufau i le mea la fai. Sau ma fafao uma e le telefoni lou mafaufau. Ae oo mai la i i faapea o lea ua save'u e lou toalua po o se isi lau telefoni, olo. Galo uma ia oe mea uma. Pau lava le mea lea ia te oe o le faatupu o le uiga. Tupu fevaevaeaiga, tupu maseiga. Ae mafua mai o le a? Mafua i le telefoni. E le i osia se feagaiga i se telefoni. E leai ma se telefoni faatoa sau nei ananafi telefoni. A o lou toalua, o lou aiga, o lau fanau, o lou o oe o le tama o le tina, ua leva ona amata le mafuta. Amen. A o lenei lava tamai telefoni, a ua galo ia oe lou aiga. Glory. Sau loa lea ma Satani. Fao le mafutaga lenei. Fao lou finagalo. Momogo mai loa ma lana kagafulu galuahi. O le vevesi le mea lea. Hallelujah. E sia ka mai mea laitiiti. Pei lava ona ou fai atu pea, o si tamai mea laitiiti lava. O ai upu o toeaiina o le pou e mafua ai le popole. A o lea ou te nofonofo lava ma ou faalogologo i le saunoaga a le aposetolo. E foi aafia. Te i ua e matau mai faapea na o, leai, o le a foi aafia, ua i ai foi taimi ou te faaletonu ai foi au. A ou iloa la ou te faaletonu. Praise the Lord. E leai lava se isi mea e sili ai tua atu pei ona saunoa foi le atunuu, o le faamagalo. O le faamagalo. A e tago ni e faataitai na fai na mea o le faatoese faamagalo. O le manaia ia. Po o le a le ika i fea o le fafine. Ia po o le tamaloa. Ae iloa la ke tago la e faataitai. O la e toe faaaogaina i ou aao e ke faapau e ke ko. Mai faatoese. E vai nei po o le a le ika ma le avaavau i fea. Ae a vaai mai ua e sui i se ala faapea, gausia malu ese le mafaufau o tagata. Gausia malu ese, ona o le a? Tootuli lava ma faatoese. E i ai le Atua. O le toe fai. Ae le o le tootuli foi ae toe fai. Ia, e pei e manaia foi le tuualalo a le toeaina nei. Ia, malo foi le saili. Lagona i le loto o lea foi e faafofoga le agaga o le Atua. Amen. Ia, o le tatou taeao ma le tatou polokalame foi. Ia. E le na o matou, outou ma tatou ma tatou uma. A ia maualuga ai se viiga o le Atua. Ia, viia le Faafetai i le Atua. agaga o le Alii Praise e the Lord. faamanatu mai, fagufagu mai. Mai po o fea ma fea tatou te o i ai. Tatou te o ma le agaga o le Atua. E molimau foi le agaga o le Atua i tatou galuega e fai. Ia le Alii. Talosia i le alofa o le Atua. Viia le Atua. E maua mai o matou leo, matou te le o fai atu a mea, tau le pua ma lafo. O matou faitauina atua ma tulaga faapena. O le agaga ia o le susuga i faafeagaiga nei ma lou faatau tuutuulaau atu lava. Tatou uma, tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi ma malu tatou auaunaga. E faaitiitia ai foi mea o lo o tutupu. Ia ma tulaga o lo o i ai totonu o tatou aiga. Ia tatou maua se aiga fiafia, se aiga manuia. Praise the Lord. Se aiga e fiafia i ai le Atua. Ia ma viia ai le Atua. Viia le Atua. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Malo, faafetai foi i lua susuga le faamanatu. Ia, o le fesoasoani lava lea a le tatou auaunaga o le malu taeao faaleagaga. Ia, mo le Ekalesia Keriso i taeao taitasi, ae manaia tele le mea lea na saunoa ai toeaina Sio. Ia lea. Leaga fai mai le tusi a Tesalonia, Aua ne i faaseseina outou e se togafiti, leaga le tiapolo. Kasi la lea mea matuai gaoia lava le taimi a le Ekalesia a Keriso. Le tagata filifilia, le tagata ua uma ona faamamaina i le toto o le tamai mamoe, o le tagata ua uma ona osi le la feagaiga ma le Alii. Tele la na tatou fai mai tatou te alolofa i le Alii, a o le 100% o le tatou taimi e alu i i. Amen. Taunuu ai lea o le upu a le aposetolo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, o ona aso e gata ai, ua oo mai ai aso faigata. Amen. Ua oo le taimi ea, e tetee atu ai fanau i matua. Aleluia. Ua oo le taimi e le loto aiga ai tagata. Praise the Lord. Ua oo le taimi e upu leaga ai tagata. Ah. Ua oo le taimi e, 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 te, e, e taumafai lava tai mimilo le finagalo o le Atua. Aleluia. Mai la i le sau o le agaga o le, o le, o le agaga tau faasese le sau i le taimi lenei. Amene. O, o le mea agalelei le 50 tausaga na aoao ma faatonuina ai tatou e tuaau vaeatu ma auauna a le Atua, ua leaga. O lo o talanoa mai le tusi a Isaia. A o le mea leaga, ua avea ma mea lelei. Sui le faiga o. A o mea lelei ua avea ma mea leaga. Te ave foi la le sau o talaiga sese lou sau ai foi lenei. Aleluia. Ah. Praise the Lord. Le agaga tau faasese, sau e mimilo le mea. Sau e toso ese le fanau a le Atua ma le mea ua uma ona aoaoina ai. Ae mafua mai i i. Tele la o taimi fai mai, I love Jesus, I love Jesus. Ae a tatalo e le atoa se minute. Ia. Ae a tilotilo. Ae a tilotilo i e, E valu, valu itula. E ono itula e makamaka i le. Amen. Mea lea na ou taua i, i alo ma fanau, ia aemaise foi lau fanau. We need a kingdom generation today. Not a TikTok generation. Leaga o le tupulaga lea ua i ai i le taimi lenei, o ke faaigoaina au ia, it's a TikTok generation. A o fea o i ai tupulaga o le Malo o le Atua? Alo ma fanau o lo o aoina i totonu o le Ekalesia Keriso ina ia tulai mai e latou te faauaua le galuega leaga amata mai e auauna a le Atua ma tuaa ua lago mai tiasa. Lea la ua amata ona ona sui e le agaga taufaasese lea le mea ua uma ona aoaoina ai, mei le toe afio mai Iesu, e leai se siitiaga. A lea fai mai le Tusi a Tesalonia, e le mua'i oo mai le aso seia uma ona teatea ese. Lea, o lea talanoa siitiaga. Amene. Ia, ae manaia, faafetai i lau susuga toeaina o le faamanatu i lenei taeao. Leaga o lea e perfect mai e le tagata o Taniele. Ia, amene. Tasi la lea mea, mea tau technology. Sau e koso ese mafaufau o alo ma fanau mai finagalo o le Atua. Lea la ua e mananao i tupe. Ia. E le leaga lau galuega. Amen. E le leaga lou tautiga i te usu. Ia, ae taitaiseseina loa tatou. Leaga lea ua tatou i ai i aso lea e talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua. O e le faafetai, ua e vaai e. Ae fau ma le telefoni. Amen. O le isi mea e malie i lenei mea o le telefoni, ua faitaufia 100,000 lau fala. Ia. Amen. O le isi e le i finagalo le Atua i te maliu nei. E mafua mai le telefoni. Ae alu lava lou sa a la e te faapenepene ia te. E fetaui lava lou toe ea ai foi. Ia, ae lua fetoai loa ma le isi foi taavale la i luma. Ia, o isi foi ua faaletonu ai o latou soifua i mau ma'i. Ua lavevea i ni laveveaga tuga ua le atoatoa ai le malosi. Pe a nofo lava ma mafaufau loloto i ai i le telefoni. Ae le leaga le telefoni. E le leaga o se mea lelei foi na faaaoga mai e i ai foi lona uiga lelei e fesootai ai aiga. Pei foi la o tatou i Samoa, aso ia, faigata ia ona tatou fesootai i Samoa ona o tulaga taugata. A o le taimi lenei, sole, e ao lava la ta te talatalanoa i ota aiga i Samoa foi lele ona a taugofie, pei se itu lelei foi lea te avatu. O le isi itu lelei ia ua feasiasi ai aiga, fai latou fonotaga i luga o upega tafailagi. O le isi foi itu lelei e pei foi o lea foi ua tatou feasiasiai ai foi i le upu a le Atua ma le talalelei a le Atua. Ae a faapea la tatou te faaaoga tatau lelei, ia, e manuia foi lona taunuu. Ae pei o nai mea faapena foi a lele e afaina uma ai lava tatou. Ae lelei lo tatou vaavaai lelei i le mea e tatau ona faaaoga lelei, ia ma le mea e le tatau ona faaaoga, ma le mea afua ai ona tupu ai pe feiletonu o tatou aiga. Ia, aua o le isi e tuu lava lana telefoni e taaloalo ai lana tamaitiiti. Le fia alu le tamaitiiti i se aoga na o le telefoni lava aso. Alu alu lava e sao ai le atinae. E te toe fai atu le tamaitiiti, o matua ika. Matua ika. Ia, a telefoni le tamaitiiti, ia telefoni oe i le isi, i le isi itu, le faia le taga mea, le faia se meaai, le tapena le fale. Sau loa la ma le tama o le aiga e le i faia se mea, e fai atu ae fale. Oi le puga mai o le tama na ua puga mai. E fai atu le tama loa i le mea sao ae puga mai o le tiga e puga le fale. A le leai se mea o fai. Ia pe fai atu foi le fafine ia oe le tama loa na a ae o le a foi sa ea ma oe i luga o lau telefoni. E foi foi i le i le uiga o le mea o le tiapolo i le miloga o le a a na mafua mai o le telefoni. A mafua mai a tatou a e le faia e se telefoni se faaiuga e fai e. Ia tatou. Fai e oe, na e te maimoa mai, fai foi e matou. E pei e faapena se lagona faalele. Ia, viia le Atua. Na o si tamai mea lava lea a le atunuu ona tuu atu loa lea i lau susuga toeaina. Manaia le mea lea na faasoesi. A tatou agai foi la i le taimi lenei, ua oo lava i le taimi o talosaga afiafi. Leai. Ah, ua fao uma e Amene. TikTok mai le fanau, TikTok atu le Toeaina ma lomatua, TikTok atu le toeaina i le isi pito. Ah, e oo foi la i taimi o talosaga o le taeao, matua ua usu, taufai usu uma i le telefoni. Ua le iloa o le mo le o le togafiti a tiapolo. Ah, e fai le sau o le o le tiapolo e faalata tatou. Tai pei foi ia o tatou, taimi o tatou i le lalolagi. Ae alu e faalaka se tagata e le taitai au fai atu, le o lako e faalaka oe. E te po ai ia. Oh. Pe na uma sau tiapolo le, vaai sau tama e faalaka tatou. Ae ui mai i le mea lea na perofeta mai ai, tagata o Tanielu. Amen. Leai se taimi o matua ma fanau, ua oo lava i le taimi o le lao ai a le tama ma le tinā ma le fanau, e fai atu lava le meaai a la e ʻomiʻomi ane lava telefoni a le toeaina, po o le atalii po o le afafine. Le uma ane lava, ia ua taapeape taitasi atu lava. Leai se taimi lelei. Ah, pei ona o sina vaega na toe faaopoopo atu ai. O le isi mea ou te matauina, tailo lea mai mua mai le atu. O totonu o sauniga. Totonu o sauniga. Ua i ai foi taimi ta te tulai ai foi a. A ta te tilotilo mai la i luga i lalo foi lele i le au nonofo atu lea i lalo. So. E ai ma se isi e gaua'i mai se loko i le upu la e lauga ai. Na e a vaai mai la ka vaai atu faifeau e tuutuu foi lele i lalo pei e faatafatafa foi a. Na ta te iloa lelei mai a. E koe foi le uiga o la tala fai atu se lotu foi le tino. A o le mafaufau la e tafaofao ai se isi lalolagi. Na ona sau a ia vaai atu si faafeagaiga foi lele o la e sau i le lotu. A o se upu lava i se mea foi lele i se aano o la e sau ai. Afai foi la le viiga foi lele e vivii i le Atua, e te vaai atu lava e faaleaga A na ua nofo pu'e lona ata o la e fai sana viiga. Se foi lava ma sausau foi o lea mea, ia tailo i ai. E le fai ai ma tonu se finagalo foi i le lalolagi. E pei e tatou vaavaai faapea. Na e ese la e siasi ma le tama lea e sau. O le suamalie ae faaniu aati faalele. Sau e seni atu ina ia aua. Ia. Le taimi a e fai atu foi la lau fanau, faaleseki mai lau fanau i lau fili. Na ese foi le mea la ua seki i latou mafaufau, ua seki le telefoni o latou fili. Ia ai lo telefoni. Tatou Tatou e mafua ai, tatou vaavaai. Tatalo i le Atua e fai ona fesoasoani mai le agaga o le Atua. Ia, viia le Atua. Ah. Manaia tele tulaga lea ua kei o tatou oo i ai. Ah. Ma ou te talitonu lava au, e le keikei tatou oo i ai. Ah, ua ala ona tatou oo i ai, ona o le finagalo o le Atua, ia faamalamalamaina le tino o Keriso. Ah, Ia faamalolosia le tino Keriso i mea ia. Ma ou te talitonu, leaga o lea e fai mai, o aso e gata ai. A, lea tautala ai Tanielu i tua. A, e tupu tele ai le poto. A, lea la e fai mai e fetamoemoea'i solo tagata. O, a tatou tilotilo la i ai i le telefoni, o lea la ua taunuu upu. A, o le isi uiga loloto o le mea lea, ua tatou iloa loa lea, o lea ua tatou i ai i aso e gata ai. A, So ua matuai lakalaka le afio mai o Iesu. A, a, o le mea lea, o le mea o lava perofeta i le perofeta. A, o mea a le Atua e tapena ai ai, tapena ai oe, tapena ai matou, tapena ai tatou. A, a vaai i le mea lea ua sau, lea ua, lea ua sau Satani fai, lea foi ua sau Satani maulu i totonu. A, sau foi Satani maulu i totonu o le mea lea. A, aisea? Ua sau a sau e aumai lana message i i. O lana ia foi message, e manao e faasese ai le tino o Keriso. Faasese ai le au faatuatua. A, faasese ai le Ekalesia a Keriso. A, ona o lea ua iloa e Satani, ua puupuu, ua puupuu le taimi e vaai e poto Satani. O lea ua iloa lelei e Satani, lea ua latalata le afio mai o Iesu. O le afio mai o Iesu e maua ai lona iuga. A, a o le mafaufauga o Satani, e le manao e alu na o ia i o. E manao e alu ma toso atu nisi o le Ekalesia Keriso. A, o le a se aoaoga mo tatou? A, wake up. A, o tatou mataala ma tilotilo. O le isi dangerous o le mea lea ia te au lava ia. Matou o le mea e foi lele le e through satelite. A, na sau lea pick up o le e lau telefoni lea. Ae galo ia oe Samoa. A, o oe, o oe na te e, ground ina le mea lea i lalo o le le. Ua vaai mo le mika, e i le uaea foi e tau o le ground, e lago green. A, e sulu i le mika sau lea alu i lalo. O lau fautuaga ia oe, o oe ma au mai tatou lea tatou te o ma uu le mea lea. Mea lea tatou te o i, o oe na e ground ina le mea lea i lalo. A, ae aveese loa. A, e le umi ia. Ae tau atu ua pe. Aisea, leaga ua leai se ground. Lea ua aveese ai lou lima. A, e poto Satani. Ah, a ia tatou mataala i le mea lea. Ah, faiga fai e le palagi. O oe la ke crown ina i lalo. Ah, e leai se crown. E leai se crown o i i le mea lea. A o oe le tagata, ma au ma tatou, lea tatou te uua, o tatou la lea e crown ina le mea lea i lalo. Satelite e mai i, pick up ke i, a o le crown, o oe. O tatou. Ah, o tatou o le, o le uaea lanu green, lea, leaga lea tatou tu o tatou vae i lalo o le, o le eleele. Ah, kasi ngā dangerous o le mea lea. Ah, ia atonu e le o malamalama ai tele o tagata. A o au ia lea ou te iloa, o le mea lena e seasea ou tago i ai. A, leaga e afaina ai oe. A, ma maua ai foi le isi tagata i le mai. A, e mafai ona tai pei o le tagata foi lele, e maua le tagata i stroke, aemaise le tagata lea e mai fatu. A, na oo la ina pick up mai e le satelite le mea lea, a, a la e ua e oe. E te le iloa e afaina ai oe. A, te oso ai lou fatu pe te maua i le stroke. A, aisea, leaga foi lea e le o aveesea ma lou lima. O le ground la le mea e oe lou tino. A, o se, o le mea lea o lea ou te taofia ai au ia. Te le iloa po o silafia e tele o tagata. A, ona o si au foi tamai malamalama laitiiti. Ona o le, o le trade lea na sa ou avea i le aoga. A, o le, o le faaeletise. A, e ona uiga. So, o kākou le ground lima le, a, o kākou le ground. A, lea tou te pī i, a lea sa vali o kākou vae i luga o le eleele. Ma vaai ai i. A, ia na o se fautuaga. Pule oe pe te fia talia pe leai. Ia ona faataatia atu i ou tafatafa le matautia o le mea lea. E loa lea lafi mai Satani i tonu i. A, lea lafi i tonu i le mea lea. Faamolemole, o nei o tatou oa leaga e fai foi le page a le tamalii. A, ia, atonu o le toatele o kerisiano ma, a, o lea e fago ai le page a Satani lea i tonu i. A, a o le kerisiano, leai e lelei lava le product. E lelei, e le leaga. Matou te le fai atu e leaga. A, e lelei. Pe a faaaoga tatau ga o le mea lea. Ia, ma le mea o lea e finagalo ai le Atua, ia e momoli ai lana talalelei ina ia soosoo ia tuliga ma le lalolagi, ina ia laveaiina e tatou. A o Satani, o lea ua na iloa, ua matuai latalata lava lona iuga. A, ua le faitotoa le toe afio mai o Iesu. Lea la sau e toso atu le Ekalesia a Keriso Iesu, e alu ma ave i o i le mea. Ua iloa e Satani le mea e alu i ai. A o le mea la, e le i faia mo oe. E le i faia mo, mo matou. Na fai mo le alii lea. A, a lea la sau e toso atu tatou, se i tulou, e alu ma ave i o. A o, a o le mea lea na fai mo ia. So, o se fautuaga la mo le tino o Keriso ma tatou uma ma le Ekalesia a Iesu, tatou mataala. Ia tatou iloa ona faaaoga lea, le mea lea, i le taimi lea ua tatou i ai. Faaaoga tatau. A, fai sau faamalosi i se isi uso. Fai sau faamalosi i se isi tagata. La vaai o ka lauga mai se tagata, ia se i amene. Amene. Faamalosi i ngā auauna, a tilotilo ai ngā auauna, ea, e tupu ai lona fiafia. A, e lagaia ai lona loto ina ia faitau pea le upu a le Atua i taimi nei ua tatou i ai. Ia, se fautuaga puupuu lea. Ia mo tatou aiga i lenei itula o le aso, viia le Alii. Ia, viia le Atua i lenei taeao, momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou aiga mafuta mai i luga o upega tafailagi, ia aemaise foi i luga o le tatou YouTube ma le tatou website. Ia lenei foi taeao, ia ua tele ia nei tamaoaiga faaleagaga ua laulauina mo le tatou. Tatou te agai mai i le aso a taeao, tatou te o i le tatou tusi lea. Ia e matau mai, o le Tanielu 12, o le 2 Tesalonia e 2 fuaiupu e 3, ma le 2 Timoteo e 2 fuaiupu e 3, lea na matou talanoa atu ai i lenei taeao. Ia ua lava lea malu taeao faaleagaga mo tatou. Ai po o sao le mea na e crown ai oe. Ai po o sao le uaea ola na e te pipii ai. Amene. Mea foi lea e taua tele ai, ia le faaaunoaina lea o le taimi e te faafofoga i le upu a le Atua ma auauna a le Alii, o lo o latou ioina le talalelei i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, ina ia ola i tatou, ina ia aua ne i taitaiseseina i tatou, leaga lea ua oo i tatou i le TikTok generation. Ah, but we need kingdom generation. Manaomia tupulaga o le Malo o le Atua, tulai mai, ala mai, ina ia aua ne i faaseseina i tatou i le agaga lea o le lalolagi ua agai mai. Ia, mataala ma tatalo, e momoli atu foi le faafetai tele i auauna a le Atua, ia o lo o tu pea i Matagiolo e faamanatu, ia, ma faailoa le finagalo o le Alii, ia, i le tatou atunuu, ia, aemaise le Ekalesia Keriso, ia, ae tuu atu pea i lau Susuga Toeaina, ia, ma le uso ia Sio, ia, mo le faamaeaina o le tatou polokalame i lenei taeao. Ae tatou te agai mai le aso a taeao, ia, tatou o lea tatou tusi, ia, ua tele ma anoanoai meaai faaleagaga mo i tatou i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Amen. Ia, faafetai mo le avanoa, Pastor. Ia, e i ai le manatu o le a tatou o loa i le tusi lea. Ah, ona o le tatou taimi, ia ae vave la. O le tusi ua, ua, ua loa ona e faalogologo i ai. Ia, masani ona e faalogo ai i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Ah, ae pei ona matou fai atu, o le upu a le Atua e fou pea. Ah, Afai la na e faalogo muamua i ai i le tusi lea ma le tala lea, a, ia fagalo na taimi. E ese le taimi lena, a o le taimi lenei, ia e fou pea le upu a le Atua. A, o le tala lea, lea te maua i le Luka le 19 foi muamua i le fuaiupu e 10, o le ata ia, o le tala foi lea ia Sakaio, a, o le tala masani, a. E tele ona uiga eseese e pei ona faamatala e le aufaigaluega paia a le Atua i lea taimi ma lea taimi. A, a o lea e ma te fia faamalosi atu foi lea, e i ai nai upu laiti lea i i ou te fia aumai foi lele, e pei e taula i ai se manatu puupuu i le taeao lenei. E upu ia a Iesu lea i le fuaiupu e 5 faapea, E ao ona ou i lou fale i le aso lenei. A, ia, e ao ona, ona ou i lou fale i le aso lenei. O upu ia a Iesu iā Sakaio. A, a tatou nofo la ma mafaufau foi i lenei taeao. A, ia, tatou aumaia le upu lea. A, foi lele iā oe ma au ma i tatou. Upu ia a Iesu, pe, pe tatau ona i ai Iesu i lou fale i le aso lenei. Ia pe leai foi. A, a o le fuaiupu, faaiuga le fuaiupu e 10 lea fai mai Iesu, Na ou sau e saili ma faaola le na le iloa. A, ia o le manaia ia. A, o lona uiga, na sau Iesu i i le mea lea tau o Ieriko, a tilotilo i le kalo, e foliga mai, e tele tagata mulimuli ia Iesu i le taimi na sau ai. Ae a tilotilo i le kalo, e pei e foliga mai, e pau lava lea o le tagata lea na sau ai Iesu i i. I le aai lea e igoa ia Ieriko, o le tagata lea e igoa ia Sakaia. A, ia o le tagata, o le ao lafoga, o le tagata mauoa, a, o le tagata maualuga. A, a o lona faalavelave, e le fiafia ai le tagata o le nuu. E nofo ma lau fai mai o le tagata agasala. Ae vaavaai la i le tamaloa ma lana galuega, e tau loa le ao lafoga o le tagata, o le tagata gaoi. A, i le mea lea e tau o le tagata ao lafoga. A, ia o le uiga la o lau ou tala foi lele, ina ua valaau Iesu e sau i lalo, ae matua tamaloa e pupu. A, na alu e sue se mea ia lelei ai lana vaai ia Iesu a o tamaloa e pupu. A, la ua alu atu tilotilo atu, na o papatu o le aualii la e u mai, a, tagata maualuluga ma tagata tino ese. Ae le, e le, e le mafai ona vaai ia Iesu leaga e pupu. O la e pito mai, la e i le ona luma isi tagata maualuluga. Na te le iloa atu foliga o Iesu, a o le tagata na gaugau fai mai ia, na fia vaai ia Iesu. O le upu na aumai fai mai na fia matamata. O lona uiga, o le tagata na gaugau lona loto, ia fia vaai ia Iesu pe faapei mai foliga o le tagata e igoa ia Iesu. Po o se tagata aulelei, po o se tagata lauluumi, po o se tagata a foi lele maka i pusi, a, mea faapena. O ala o tatou e faapena. A tatou gaugau tatou te fia vaai se tagata e ave mai ona tala. A, e te taumafai lava se auala e te alu te sei e vaai ai i ai. A, ma e tilotilo i ai, po o se tagata aulelei. A, pe paepae, pe uliuli, pe a, a, pe faapei mai ona mata, a, ma ona foliga. Mea tonu lava na lea na i le tamaloa lea. A o le tamaloa, o le tamaloa lava o lafoga, e poupou. A o lona faalavelave lea i totonu o le ai lea, e iloa uma e tagata, o le tamaloa, o le tamaloa makagaoi, se i tulou nei taeao. O le tagata ao lafoga na te faia le galuega lea i totonu o nuu nei mai Agamua, aemaise le taimi o Iesu, e lau la e tagata o le aualii ia ao lafoga, o tagata agasala, o tagata gaoi. Ona o tagata ia sa faafaigaluega e Roma, latou te aoa le lafoga, ona ave lea ia Roma. Ia a ola e tama ia, aumai ao faaova, faatele, ave lea o isi mea ia Roma, ae teu isi mea i o latou fale. A, ua e vaai la i ai? A o le tagata e malamalama lelei i le mea lea. Le mea lea e tau o le gaoi. A e gaoia se mea se tasi e te toe tauia ke nofo koe kau i le fa mea ke ave i le tagata. Malamalama lelei le tamaloa, e lelei lana numera. Faapea la sa iu lelei ia le aoaoga a le tamaloa. Ia lelei le maths a le toeaina. A, o le mea lea e kolo mai, ia ave le afa a loma, ia ae fai atu i lona matua, ia ke ua ka mea, ke ua ka mea ngai tua i ngā ma. A, tele ia ngā mea. Ae maua i le auala sesei. A, maua i auala piopio, o le ala lena e hika tele ai le nuu. A, pe a vaavaai lea ua sau Iesu i i, a lea ua lagaia le loto o le tamaloa e fia vaai ia Iesu pe faapei. A, ae oso atu, ia ae le i iloa se mea. A, na o papatua o le aufaikala la ia. A, pe a vaai le gaugau o le tamaloa, na ia sailia se auala ina ia vaai tino a le tagata ia Iesu. Alu le atoa i luma o le auala. A, latou a tau atu i le tuava, o le tuava e po o le, a, Sukamolo. Ia ae ai loa i luga. Le uso a le tuava sukamolo. Ia, a le tuava ia tatou e sukamolo i o. Ae ai i luga ia, nofonofo loa ma tilotilo atu i lalo. O i e te iloa ai i le tala pe foliga mai. I upu ia o le fuaiupu 10, na o sau e saili ma faaola le galei. A le pau lava lea o le tagata lea na valaau ai Iesu i totonu o le mea lea e tau i Ieriko. A, ala atu ai Iesu, tilotilo atu i luga, Sole, se alu ifo ia i lalo. Ko ite e pau ai. Ah. Alu ifo i lalo. Ah. A fai aku a sau loa i lalo. E le i faapea, koe faapea mai, ah. Pe koe faapea mai sa fai loa. Ah. O ke ala koe a. O la le mea o ke ala koe i lalo. E leai. Faamaualalo le loto o ka malo, ua kee i ka malo. Ah. I ua valaau atu Iesu. Sole. Ua iloa ko Iesu. Ia, ua iloa atu. Ah. Ua iloa ko Iesu. Sole. Se alu ifo i lalo. Ah. Leai ma se finau o le tamaloa, na avatu lava sesee ifo loa i lalo ma le tamaloa. Ah. Ke le pe galu ifo faapena po o le mea na puga e ala ma sa i ai. Ke le mea e fai lako. I pei ona e saunoa e faipule tonu ia Sati, ona o le tate. Ia. O le tagata e puupuu i le tino. Ae umi lona loto. Amen. E le i gata ai lona puupuu i le tino ona puupuu ai lea. A o le uiga o lau tala i le faaumi o lona loto, ma le gaua'i o lona loto, ma le naunau o lona loto. E le i kea ai sa taio i le tumu lea. Mai le o komeki i lona mafaufau i lona gaugau. Na na kepa i whakau le laau, vave o le mafaufau. Na na la e alu ma le gaugau. E le i whakangaalu kau ngaalu a se i, ae alu ma le gaugau. Ko ai pulu gaugau a le koina i le fia vaai ia Iesu. Mea la e le i faapea na gata i le puupuu kaua o le puupuu. A le faaumiiga o lona loto, ia umi atu lona loto nai lo tagata uma ia. Faaumi lea o le laau. Te iloa le isi mea manaia le i foi e sio ia te au ia ma lau tilotilo i le tala. E puupuu le tamaloa i le tino, a o le vision o le tamaloa e mamao. E mamao le vision o le tamaloa, lea na ala ai ona momoe i luma. O lana vision lea na ona iloa ai le laau lea na ae. O lona, o lana vision lea na i, na fai atu loa Iesu sau loa i lalo. E le i koe ia ia ma se finau. Ioe. Amuia foi Sakaio ia i lou lagona. Ia. O le Amuia foi lenei tagata o Sakaio sole. O le isi mea manaia foi lele e pei o le mea lea ua ta talanoa ai foi lea, o le, o le loko o le tamaloa na fai ai. A, o le tagata e gaoi, a na i ai le mea o le loko foi lele faamaualalo. A, o faamaualalo le loko o le tamaloa. A lea e te iloa i lana tala lea fai mai i i. Afai e i ai se isi ua ou ao mai ma a, e i ai se isi ua ova a, o lau tago e toe tau i tai fa atu i ai. Tau ia ia toe kava atoa. Ioe. A laga tilotilo la i le Tulafono mo le tagata gaoi, ae gaoia se povi se tasi, e toe tau ia povi e lua. A, a le taui lea ua fai e le tamaloa i i, e fa. Pigi tapo atu e le toeaina le mea. Ioe, o le, o le, o le, o le mau lea e te maua lea i soko e lua lua foi muamua. A, E manatua na faapena upu a Tavita na fai. A, na ua sau ia Natana o fai, o le tagata e tasi lava lana mamoe na tago ave. A, ia, a o le tagata lea e tele ana mamoe, e leai ma se mamoe na faamaumau i o. A, ia, a le na ita ia, ia, ia Tavita i ai. A, ina ua agasala lana, o ina ua iloa la e Tavita lana agasala, fai mai ia, e taui tai fa, e fa. A, faapena uma lava la le ata o le mea lea. O le uiga la o lau tala foi lea i lenei taeao, O upu ia a Iesu fai mai, E tatau ona i lou fale Sakaio i le aso lenei. O afea? O nei. A faapea la oe e faafogafoga mai i le taeao lenei i le tino o Keriso ma tatou uma, a, lea ua toe faamanatu mai. Afai na e mafa, e faalogo muamua i ai, a, ia lea ua toe faamanatu atu i le taeao lenei. O le fesili, o i ai a Iesu i lou fale i le aso lenei? A, o i ai Iesu? Po ua Ua leai se Iesu. A lea ua toe faamanatu atu i le taeao lenei, le upu a ia Iesu, e tatau ona ou i lou fale i le aso. O ai la? Lea la ua leai se Sakaio. Ua tatou le iloa po o fea mea ua oo i ai Sakaio. Ia a o oe na e te maimoa mai i le faamalosi ma maua. O le fesili lea mo tatou. A, o i ai Iesu i o tatou fale i le aso lenei? A, o le a tatou mea o le a fai? Ia. Faataga Iesu. A, tatala le faitoa mo Iesu e sau ai i le aso lenei. Ia toe sau Iesu i tatou fale i le aso lenei. A, auā a tatou, e pei lava o, o le tusi e faaaliga, fai mai o la e tu ia i le faitotoa ma tuitui. A, o le faitotoa o le a? O le faitotoa o lou loto, o le faitotoa o ma loto. A, e le o le taeao lenei e tatala ai le faitotoa o tatou loto. Ae se i toe afio mai Iesu i tua. A. A o le manaia la o le faaiuga o le fasi faitau lea, lea fai mai, ea, e taunuu ai la le faaolataga. A, i lou fale i le aso lenei. O le aso lenei, lea ua e faataga ai Iesu, a, e ulufale i lou fale, o le aso o le faaolataga i lou aiga ma lou aiga i le aso lenei. Lua, ua taua ai oe, taua ai au, taua ai tatou uma le tino o Keriso, o fanau a Aperahama. A, o le autū lea o le fasi faitau lea. A, o le mea lea e le manao ai Iesu, e tatau ona i lou fale i le aso lenei ma maua foi i le aso lenei, ina ia taunuu mai loa le faaolataga i o tatou aiga i lenei aso. Toe faamanatu mai, afai ua galo, ia lea ua toe faamanatu mai le mau lea i le taeao lenei. E tatau ona i ai Iesu i lou maota ma lou finagalo ma lou loto, faapena foi maua. A, e tatau ona i ai Iesu i le aso lenei i o ma loto, o ma aiga ma o ma fale. A, o le ata o le faaolataga i o tatou aiga i le aso lenei. Lua, ua taua ai i tatou o fanau a Aperahama. Ia, o le upu lea mo oe, o le upu lea mo au, o le upu lea mo i tatou uma, e faamalosia ai i tatou o le tino o Keriso, ia i lenei taeao fou. Ia ma le agaga faaaloalo, faaatoa atu e le Agaga Paia ia te oe i se upu ua le mafai ona ma faamatala atu, a ia alofa le Agaga Paia, ia faaatoa atu lana upu i outou finagalo ma loto i le taeao. Ia, Sio, tuuina atu i lau susuga, o sou finagalo ua faauma ai ia ma faaio ai le ta polokalame i se tatalo i lenei taeao fou. Amene. O lena ua nofo fale foi ia Seti ia maa le upu a le Atua i lenei taeao i lou finagalo, i lau maimoa foi ma lau silasila mai. Faamamafa lenei taeao le i ai o le Atua i lou maota. O fea lou maota? O oe o le malumalu o le Atua. Ia i ai le Atua. Aua a tuu foi le Atua i lou maota, e te alu lava ae le mafai ona e alu ma ave lou maota. Amene. Ae a i ai le Atua i lou maota, pei ona i ai le Atua iā Sakaia, e faapena foi i lau maimoa mai ma lau silasila mai. Ia ma i matou, tatou uma. Ia i ai le Atua i lenei taeao i lou maota, ma maua foi fale, ma i tatou uma. Ia manuia ai lo tatou folauga. Hallelujah. Agalelei mai le Atua, faamanuia atu foi le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Ia toeaina, ia faaiu le tatou polokalame i se tatalo. Ia viia lo tatou Tama. Hallelujah. Ia, Ieova e le Atua o le matou Tama. Amen. Maea ia le galuega le auau ma le le atoatoa i maua o au auauna. Maua lava o tagata ma te le iloa se mea. Le ala lea ua ma tatalo i lou Agaga Paia ia alofa ma faamalamalama atili ai o finagalo ma loto o lou nuu ma lau Ekalesia ma ou tagata le au faatuatua, o le au paia ma le au pele i le taeao lenei. O le upu mo i matou e faamalosia ai i matou uma ma le tino o Keriso, ona o aso ua matou i ai nei. Ua oo i le taimi matou te tutū faatasi ai. Ua oo i le taimi matou te tapenapena faatasi ai. Ua oo i le taimi matou te omai ai e faapena ona tausoa faatasi le ato laau a lau afio ina ia ina ia faaolaina ni agaga se tele mo lou Malo. ae sili ona faamalosia ai le tino o Keriso lo matou Atua. Faafetai mo lau upu. O le upu o le ola, o le upu o lo o i ai le faamoemoe mo i matou mo le aso o lo o matou faatalitali atu nei i ai, o le aso o le siitiaga o lau Ekalesia. Tama, se upu o matou tatala i ai ua le tusa ma lau faafofoga, faamagalo mai i maua o au auauna. A ia foi atu pea le viiga ma le faamanu i lau afio i lenei taeao fou. Faamanuia le susuga ia Pastor Mike aemaise o lenei auaunaga lo matou Atua. Faamanuia lenei maota ma lenei malu. Le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le Ekalesia. I ai o au faamanuiaga i lenei taeao fou Tama. A ia viia ma viia oe e faavavau e faavavau e faavavau lava. I lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, viia le Atua i lenei itula o le aso. Ia, mai ia te au nei, ia le tino ma alofa umufulu, faapea foi le susuga ia Tiusio, ia ma te faatofa atu Samoa, ia, i lenei itula o le taeao. Ia, lenei taeao. Soifua. E mafai ona o Iesu.